Куонкуруска Уус Алдантан, Орто Халыматтан, Хаҥаластан, Мэҥэ Хаҥаластан, Ньурбаттан, Бүлүүттэн, Горнайтан, Тааттаттан, Үөһээ Бүлүүттэн уонна дьоллоох Дьокуускай куораттан барыта 30 сайаапка киирбитэ. Саха эрэ хаһыат уопсайынан маннык тэрээһиннэри, улахан тэрээһиннэри тэрийбитэ ыраатта. Аҥардас бу суруналыыстар бэйэлэрин үлэлэринэн буолбакка эрээрилэр, кинилэр маннык дьону түмүүннэн дьарыктаналлар. Ол курдук бу иккис төгүлүн бу Туймаада ыһыаҕар, бу Үс Хатыҥҥа Саха эрэ хаһыат тэрээһиннэри тэрийэр. Бүгүн бу дьэ ыал бу Россия үрдүнэн дьиэ кэргэн ыла биллэриллибитинэн уонна Саха сиригэр оҕо саас сыла биллэриллибитинэн дьиэ кэргэнинэн ыллыыбыт диэн бэртээхэй күрэх тэрийэр. Онно бу араас улуустартан барыта 30 чаһайаакка киирбититтэн манна биһиэхэ билигин ыллыахтара 10 бастыҥ дьиэ кэргэнэ. Ону дьэ дьүүллүүр сүбэ бу ааттаах-уоллаах ырыаһыттарбыт быһаарыахтара ким кыайыылаах тахсарын. Онно биһиги оттон бэйэбит сэмэй бэлэхпитин бэлэх уунабыт. Онон түнсэ хатылыам этэ бу Саха эрэ коллектива маннык дьоһун тэрээһиннэри, улахан тэрээһиннэри тэрийбитэ быданнаата. Онон мин түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын бу тэрээһиннэри тэрийбит биһиги бииргэ үлэлиир коллегаларбытыгар, Саха эрэ хаһыат суруналыыстарыгар, главный редактор Александр Тарасовка уонна холбуйааччы Анивера Акимоваҕа. Бу тэрээһин сыала-соруга диэн бу бастатан туран бэйэбит ааппытын ааттатыы, ол аата Саха эрэ хаһыат уонна Саха медиа ааттара бу Туймаадаҕа атын тэрээһиннэргэ да тэҥҥэ ааттаныахтаах. Иккиһинэн, хаам улахан ыала диэххэ бу дьиэ кэргэҥҥэ ил-эйэ олоҕо уонна дьиэ кэргэнинэн бу бары бииргэ сылдьан ыллыылларын курдук, бииргэ тахса таһаарыылаахтык үлэлииллэрин курдук уопсайынан дьиэ кэргэн статуһун үрдэтии уонна дьиэ кэргэнинэн бииргэ сылдьыыры сомоҕолоһуутун туһугар үлэ, үлэ буолар. Манан батыһан эмиэ биһиэхэ ыллыыр элбэх ырыаһыттар бааллар. Олор эмиэ ыллыахтара, батыһыахтара диэн эрэнэбин уонна оттон биллэн турар маннык биһи күрэхтэрбитигэр салгыы эмиэ кытта туруҥ диэммин ыҥырабын. Олус да тупсары төрөөбүт дойду, төрөөбүт дойду. Тэрээһини дьиҥинэн бу тэрээһини ыытарга биһи эрдэттэн опыттаахпыт. Ол курдук икки сыллааҕыта Саха сирэ ыллыыр диэн тэрээһини ыһыах ыыппыппыт. Онно эмиэ элбэх атын да улуустартан элбэх улуустартан элбэх киһи кэлэн кыттыбыта. Онтон сиэттэрэммит бу икки сыл ааспытын кэнниттэн ааспытын кэнниттэн дьэ быйыл бу эмиэ ыытан эрэбит. Бары билэрбит курдук быйыл Российскай Федерациябыт үрдүнэн дьиэ кэргэн сыла, онтон Саха сирин үрдүнэн оҕо саас сыла. Онон сибээстээн дьиэ кэргэни кытыннарыахтаахпыт, кинилэр ырыаларынан талааннарын көрдөрүөхтээхпит диэн, онон сибээстээн бу биһиги тэрийдибит. Тэрээһин кэнниттэн биллэн турар онтон дьиэ кэргэн сылынан сибээстээн дьиэ кэргэни сыһыаннаһыытын бөҕөргөтүү, ырыаны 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 өрө туттуу уонна ырыа диэн дьиҥинэн олох аргыһа буолла дии мээнэ эппэттэр ырыа олох аргыһа диэн. Ол эбэтэр ырыа барыбытын түмэр, сомоҕолуур. Сорохтор этэллэр кырдьык ырыа би бу хайаан таххаллар диэн. Ыллаан тахсабыт үксэ баты ырыа конкурса диэн. Бугунан баран Ити баарын этэн аһарбыт курдук ырыа олох аргыа диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук ырыа түмэр. Билиҥҥи кэмҥэ биир саамай түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Балаһыанньа хайдаҕын Арассыыйа үрдүнэн балаһыанньа, аан дойду балаһыанньата биллэр. Онон сибээстээн биһиги дьиэ кэргэммит бөҕөргүүрүгэр, дьиэ кэргэммит ырыанан бөҕөргөөн патриотизм тыына күүрэригэр биһи бары кыһаллыах тустаахпыт. Кулга харах сэгэтэн истэ көрө сэргэҕэлээ. Кыайыы хайдах санаалаахкытый? Наһаа үчүгэй улахан махталы кытта бу конкурсу тэрийэн ыыппыт Саха сирэ хаһыат тэрилтэтигэр, коллективигар. Биһи олус үөрдүбүт, ата кыайыыга арыый эрэллээх этибит. Бары эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Оттон эһиги аччылыыбыккыт да вообще барыта? Биһи дьиэ кэргэнинэн бу аҕабыт көҕүлээһининэн тыыннаах биа музыкалаахпыт. Бары инструменнарга оонньуубут. Онтон бу бүгүн кыайан аҕалбатыбыт инструменнарбытын. Ол да буоллар аҕабыт бэйэтэ айбыт ырыатын үчүгэй баайдык ыллааммыт. Бу күрэҕи түмүктээтибит. Оттон эһиги хайдах ырыа игин ыстаан бэйэҕит? Ата биһи папабыт үксүн бэйэтэ ырыа айарын сөбүлүүр, мелодиятын айар, ырыатын айар. үксүн истэбит, биһиэхэ бэйэбитигэр дьиэ кэргэнигэр эмиэ анаан ырыа бөҕөнү буруйар. Онтон уонна үксүн сахалыы ырыалары истэбит. Оҕолорбут эмиэ сахалыы ырыаларын сэргээн истэллэр. Ханнык инструментаны анньугут да эһиги вообще? Мин бэйэм буллараттан бу аҕабыт үөрүүтүнэн бас гитараҕа оонньуубут уонна клавишаҕа оонньуубут. Улахан уолбут барабанщик, орто уолбут соло гитараҕа, ритм гитараҕа оонньуур. Үһүс уолбут барабанщик эмиэ. Уонна бу төрдүс уол бас гитараҕа оонньуур. Уонна папабыт инструмеҥҥа барытыгар оонньуур. Барытыгар. А эһиги? Мин клавишаҕа оонньуубун уонна бас гитараҕа оонньуубун. Эһиги чон вообще музыкальный карьера буолаат да? Дьиэ кэргэннэн музыкальный ансамбллаахпыт. Араас тэрээһиннэргэ,